Leiset mihem hi, iti hen iti jongle, ithi tahsa phe le, thisan pu a hi nangma mai kamu thei lou diu ahi in. Ajeh chu chonset thisan pu le chonset tahsa phe pu kahi jeh uvin van Pathen theng chungnung mai kamu na diu hi hahsan tin, hijeh in kathiu angai jin ahi. Amasapen tah in, Kuki Entertainer YouTube channel hin ve ho jouse, kavei louna toh ka u toh kajana salam kahin bol uve. Tuni nikho a, tu masanga, thi gimnei tah a ana kisei thu jong ijah jap diu ahin, hiche chung thu a chu tuni nikho a kihoulimna inei diu ahin, hiche kihoulimna inei masangin, kavei langa tou ka u hi ama le ama self introduction khat iga kibol soh ute. Kakipah e. Kei hi kamin hi Thanglinsei ahin. Chapa khat toh chanu li kanei. Tuhin Thouthang Vangkho a kachen ahi e. Ka u in ama le ama self introduction bol tan, kipa umin tuhin, athupi pen a lut jeng u hitin, phat sotpi la louvin, 2020 kum a chun, Loijin ana talih tia, thina gimnei tah thu hi ana kijah in nai lo. Mi jouse hin athu chu kijah ahi vanga, a details ipi pi ham, iti kisukha, ipi abol uva, loi in iti ana talih jeng ham ti thu chu, koima chan a details tah hoitah ahet lou ahi in na. Ahile, nang chu a witness, nang chu loi a thipa toh ache khom ahi, natong khom nahi jeh a chu nang chu ima jouse chu hoitah nahet ahi in na. Mi tampin athu kijah a, a details kihelou chu hiche, jet langa tou ka u hi, ama tah hi toh natong a che khom ana hiche, thi gimnei tah Loijin mi atha ti hi, khosung vengsung ahilou le lhangsung, hoilai hile kija behseh lou hin, agimnei lheh jengin hijeh a chu, hiche, kavei langa tou ka u hin tuni a hi details tah a, ana toh dan, akivop lhon dan ahilou le ipi pi ham, thina chan ichan geiya ana toh lhon ham ti chu, ama konin ga ngaito u hite. Kakipah lheh jenge, hitobang thi gimnei ina tohna chung uva, hiche chungchang thu seithei din ka um jeh in, Pathen kathangvah in. Tuni a hitobang thil hung gonpeh a, kajet langa tou, kanao chunga jong kakipana kaphonge. Hiche kasei masanga hin, thi gimnei thu kasei masanga hin, keima hinkho ihet nom tei diu katahsan in, ti jeh chun amasang lang pet thu themkhat hin sei inge kati. Naga gal masanga chun, noilang West Haipi langa hon kana chengin. Hiche a kon chun, gal ahung umin, Naga gal ahung umin. Hiche a chun hilai Sadar Hills Haipi mun a hon kana chengin. Hiche a chun chapang cha bou ana kihin nalai jin. 2009 kum a chun, kei jong Pathen lungsetna jal in, ji nei thei in kahung umin. Hiche a chun ji kahin nei jin. Hiche a kon a chun 2010 kum a chun Thouthang Vangkho hi kahin jon in, hilai a chun, kana chengin. Inchen kahin bol in, Pathen panpina jal in, keima a imacha aumlou vangin, katohna lamlam a Pathen in eimangcha in, inchen chu ahung khangtou tou in, mi chan vang kipha jou hijongle, thinglhang a dingin, inchen chu neh mat ho chu kahin nei thei in. Hiche a hin, nikho tha sumlo ahilou le, kivei ni a chom chom bol akihi in, hiche a chun, thingbol ding ti hi, lungthim ahung umin. Lhangkon kiti gam hi ana umin. Hiche gam hi, mahajon tamtah in avel avel a thing ana bolna gam chu ahi in. Thing jong chu aum behseh tapon, aum ho jong, mi lunglel ngen chang thing ana hi in, ahinla, keiman hiche thing ho chu kahin bol in, Pathen lungsetna jal in 2015 a chun hiche thing ho chu kahin juh in, gari kahin kichoh in, Bolero pickup khat hi. Hiti chun kum khat kum ni inchen kahin sem in, ahile hiche a chun, ka thingbol ban ho chu, suhtheng ding, kailhah kit ding ti hi lunggel ahung um in. Hiche a hin, loichal kahin hol tan ahile, IT Road sung mama Gelbung kiti uva, Gelbung a khun loi lakh khat man khat hi aume ti kajah in, hiche a chun kache in, hiche loi chu kahin kichoh in. Lhangkon a hin hiche thing kabol ban ho chu, bollhah ding ti hijeh chun, hiche Jangpu, Anumol Lemsa, Lamkhojang, ama hi kajinu nao ahi in, ama hi kakipui jin, ama toh, hiche thinggam a chu natong dinga kache lhon a, thi gimnei chu katoh lhon ahije. Tua chu a details neokhat, ahin sei hin kipa umin ahile, nang toh lai ko Jangpu chu natong a che khom nei lhon in nai. Lhangkon langa chu nangni natong a che khom nei lhon in ahile, naloipan, ichan geiya loijin ahin sukha a thina gei atoh a, Ahile nangin, nang iti nahung sochat thei ham? Ajeh chu natong a che khom ni hon in na, um khom ne khom ni hon in na. Naloipa hung thi thei a nang chu iti nahung thei ham ti chu, nahung hin thei ham ti chu neokhat hilchenna details jep in hin seipeh chun kipa um in. Hiche hi thil kidang tah ahi je. Hiche hin kasei masang a hin, Pathen in mihem hi athina ding phat hi asempeh ahi ti kichehtah in akihet ahi je. Kasei masang in, hiche kathilto hon hi thil gimnei tah ahi je. Hiche loi hi jingkah matah in kahung kigodoh hon in, na kon in, hiche loi hi kahin hoi hon in, bu jong kakipoh hon in, hiche thinggam chu kajon hon in. Ahile, hiche lampi hi, lampi khul tah ahin, jangpu hi, lam chu kasat sah in, tin anunga loi chu kahoi jin, hitichun kache hon in ahile, Lhangkon kiti hi, alampi hi kon le kon le a, alhang hi che kon le le ahin. Hitia chu tui um to peh, tui kipal to peh ahin. Ahile, hiche kache hon a hin, thinggam hi kalhun hon lou lai ahin. Pung hi pung 9, jingkah pung 9 ahung hi phat in gilkel ahung um tan. Hiche hin, vadung a chun kakinga hon in, loi chu kahoi galkai hon in, vadung a chun keini hi bu ne dingin katou hon in, bu chun kaladoh hon in, bu chu kane hon in, kakihoulim hon in, jangpun jong alunggel asei in, ken jong kalunggel kasei in, tichu inchen ding thu, aman jong nasatah in inchenna lam a hin eimonpi in, eikineppi in, ama chu kei sanga inchen semthah ahi jeh a chun, ken inchen lungsetna kanei lou vang a chun, u te hin khat a eikineppi jeh a chun alunggel tamtah asei in, inchen hin kakineppi e, nei kithopi in atin, ken jong kakithopi ding hi olmo hen, na itoh khom ding, thing ibol ding, thing ijoh teng le, na insah ding hen lang ipi jong le, tia chu kitho tho ding tia chu kana kihoulim hon a bu neh toh kana kom hon ahin. Hiche hin bu chu kaneh hon in, kaneh chai phat in thinggam chu kalhun hon lou lai jeh a chun, loi chu hoi kit na aban kilometer 1 tobang chu che be a le thinggam chu kilhung ahin. Hiche a chun camp ho kisah ding, loi jong chu amun a chu, tilai mun a chu koi ding, thing jong khan ding, thing jong kai ding ti chu keini kihouna ahin. Ahile bu kaneh van phat in che kit tate kakiti hon in, kache, loi kakoina hon chu kaga phah hon a loi hi lampi ana ding in, adin dan chu kavet le hoi kasa tapon na. Ahile hiche hin loi chu vetna le ahung lhai ding gotsa um ahin. Ati phat in kei kamasat na hin, jangpu chu kanung laitah ahung ahin. Ahile, loi chu lampi laitah adin phat na chun, ken jong lampi a le kaga satna, loi chu peldoh ding, dalhah ding ti hi ahitan na. Ahile, kei kamasat joh hin tia chu kache, kaga che hon le loi chu ahung lhai in. Kalunggel a chu in langa jam go hin ti kati hi na loi chu. Ahile ama hi, hetman lou a chu gangtah ahung lhai jeng na kei hin, aloi chu kamit sa kavet le, kanunga pa hi, kanunga ding ahin jangpu chu. Ahile ama chu apu, akia apu in na. Ahile ama hi kavet le, akia vei tu jeng dan ahin. Ahile kei jong sei ding kahet lou phat in, kachem chu kasat doh in loi chu kadel a kasat ham, iham chu kahe tapon na. Ahile hiche phat in jangpu chu akia kon ale mang in kei hin del kit in na. Kei hin del phat na kei hi, kadinmun a kon a chu kanung chop jeng a kia ka um a le, loi chu hung in, eipei tu jeng hi. Kamal lai hi, ichan nung tabang hi apei kei in na. Ka jong hi avong ding ichan ahi. Kana lai hi apei hom ahi. Ahile ken chu kahepoi, anunga bou kahet doh ahi. Hitia kapen jeng a le loi chun eidalha tan. Eidalha phat in, jangpu chu ahin pai, isei le sao ahi, ahin pailhah na a kon a chun lo, jangpu chu ahung ding in, ol deng dong ahung che in, chuphat in kei jong alhu le phat in, jangpu chu kaman in na, kaphei a kakingaisah ahi. Chua chun ken akol in kakou in, "Boi, naphat hinam, nadam hinam, ima nati lou hinam?" katin kakihou. Akol in kasei in ahile, aman eidonbut tapon na. Ahile, eidonbut lou phat chun, ahu hai jou lou hinte katin na. Akam toh kam chu kasutoh in, hu kapeh in ahi. Hu kapeh in kakou jongle ahithei tapon. Ahile, hitia katuh hin. Katuh na chun kavet le apang a hin, athi hung doh tan na. Ahile athi hung doh phat na chun, iti kakou vang ahithei lou phat in ama chu kalup lhahsah in, sakhao a pon khat kaladoh in, pon chu kakhu in. Ama chu kom chun kasei tan ahi. Boi, lhasam hih in, imeithal hon a hi, tunia nasukha loi hi, katha ding ahi je. Lhasam hih pen boi, thilto hon katin. Ahile, hiche kasei chai chai chun kipatdoh ding katin ahile, Kei kisuhkhah na chu kan kihet lou hi na. Ka toh ka jong api tel jong heta. Ka lunggim na chu ka kisuhkhah na jong ka het lou. Ahile ka mal ka vet le, ka mal chu sao thim tah a ki-et tan. Ka dingdoh got le, lang hi thisan ka mu in. Ka hodoh in hile, ka na hi avong in. Ka hai le, avong a kon thisan hi aphon doh in. Hiti chun, ka hai vang a chun kei jong chu athi ding khat beh ka hung kigel in. Ahile hiche hin. Kei jong ka lunggel hen, thi le kithi te tan tin ti hi ka gel. Ahinla, mihem vang chu i lungdon teng le achaina in Pathen akigel doh ahi je. Hiche hin Pathen henga taona ka mang in. Pa, tuni ka thilto hi, thi teitei ding dinmun chu ka hin, ahinla. Nangma lungsetna jal in, tugei hin, hai thei in ka um nalai in. Thi ding ka hi jong le, damsel in in nei lhut in ti hi ka taona ahi je. Thi, lampi a thi pa lou in na, in nei lhut in ti hi. Pathen henga ka taovin. Damsel a in nei lhut na le ken jong. Nangma kin a kimangcha nge ti hung kitepna kana nei ahi je. Hichun, Jangpu chu ka hin dalhan. Ama toh ka kikhen na noi a chun ka meithal chu aum in. Ahile meithal chu, kiput ding ti a ka lah le, ana bong tan ahi. Aumdan hi, hiche meithal abohna hi, Jangpu chu meithal ka putsah a, ka nunga hung ahin, loi in apei a meithal jong apei boh tha tai na. Hiche chun meithal chu ka mangcha thei tapon. Ahile, ti phat chun, Jangpu chu dalha dalha sasan, ka hin dalha tan. I thi jong le in nai lang jep a kithi nan ti, ti chu kei lunggel khat hung um in. Chun ol tah in ka hung kipan tan. Loi in eisukha pet hon chu pung 9 val jep hi ding ahin. Hiche a kona ka hung kipan in, ka hung suh chu. Ahile lampi hin vadung tam ahin. Hiche vadung ho chu khat ka ga pal le, vadung chu i vet na le, ka thisan chu vadung a jong chu tui jong chu asan jou in na. Chun asan lah, asan lah jeng in. Ahile ka hung jeng in, agam dan hi, ka kisuhkhah na hon a kona khosung kikah lah hi, kei ga hisap na hin. Kilometer 7, 8 ho tabang ding hin na. Ahile hiche a chu kei anga hung ka hin. Ahile loi chu eisukha jou jou hon a hi jam suh ahi tan. Khao bong khat jong akai ahin. Ahile ka hung ahin lampi ahin. Hilai khat a loi chu ana pong in tin. Kei jong chu ihung pei kit in ti jong chu lunggel um ahi. Ahinla ka hung suh, ka hung suh, ka hung suh jeng ahile. Hiche vadung khat ahin loi chu khao a chun ana o dan in ana um in ahi. Loi chu ka ga mu chun mu jong ka mu ngam pon. Aman jong ka husa an ja ja hin loi chu asuh jam, atou jam jeng in, in del kit in ti jong chu ka gel in ahi na. Ahivangin loi chu khao a o hi chun akitom doh thei pon. Kei jong ham ham a chat ka hi, upai le ka nei pon, loi chu che doh lou a le kei jong ka che doh thei lou ding ahi. Amun chu pelna ding mun um lou ahi. Ahile hiche hin ka chempon chu ka sat doh in, ka vei le lam pel ka sat in. Loi kom ka phah in, hiche loi dinna mun chu dam sung ahin, kei chena lang chu mol sang chung ahin. Aban jong kiche be thei lou ahin, hiche phat na chun ka kom a song ho chu ka la in loi chu, ka vei lam hin ka sep ji in. Ahi chu ka jin lang ka manchah thei lou, ngai lai ka na pi ho hi chun na. Le loi chu ka sep, ka sep, ka sep in ahile. Hiche hin, hiche loi chu ha, chama ajam ji a la khao chan kibo tan in. Loi chu ajam doh tan. Ajam doh phat in lampel ka sat na kona chu ka hung kile kit in ahile. Lampi toh, lampel ka sat na loi ka sena kikah lah jong chu. Ka hung kile lang ahin ka chena a thisan ho jong chu ka mu in na. Tichun, ka lung aneo chom lheh jeng in. Loi jam phat in kei jong anung chu ol tan ka hung kit in ahile. In nai lang mun khat hin, vadung ka pal le, hiche vadung ka phah chun, ka lung hung vai jin, ka dang hung chah in, lup dan jing ding jong ka gel in, ahinla ka lup dan a le ka tho jou lou chu ka kihe in. Ol tah a ka hung in ahile, hiche lou kon ho, numei chapang, nungah chapang, lou lou nupi phep khat hi lou na kon, chu chu in mudoh uvin. Hiche a chu amahon in sasa uvin, bora ho ahin sem uvin na. Hiche chunga chu eipu uvin, in langa mi kou loi ache uvin. Hitia chu, in mun khat ding ka hung lhun hi je. Nupi ho natong ho chun namudoh a poh thei thei na a chu nan poh hin na. Ahile, hiche nan poh pet uva chu nang kho helou a naum tam ole, in nung lhun ho nahet nam nahet lou vam chule, in nung lhun a koi in iti nasasa a, hoilai hospital a napui uva iti ti nahin jen u ham chu neokhat gasei kit un. Nupi hon in poh a chun kei hi, ka tahsan alel lheh vangin ka lung vang chu alimsan in ahi. Hiche chun talai atiu, khun eipouvin, khosung mi gel a hi kei jong hi adam jou dinga hi eitahsan lou ahi. Hiche amaho gel in, Kangpokpi lang chu agangthei pen a lhup jeng ding ahi ti chu akihounau ahi. Hiche hin in pu a chun, kei in mai kajot uva hin, insunga pulut lou ding eiti u hi amaho hin. Bu pai pai in agenthei pen a kabupi lhut ding ti chu amaho gel ahi. Kei hi kanom pon. Ka in don an phah phah uva hi, hung ngai uvin, insunga nei polut uvin. Insunga nei polut uvin lang, chua kon chun, che nau te ti chu kei gel. Ajeh chu, kathi kha a hijongle, in mun lut louva thi jong chu kei kanom pon. Hiche chun in a ei polut uvin, insunga hin, hiche khosunga Pu Lhoulam, aman taona eimanpeh in. Hiche taona eimanpeh a kona chun eiposuh kit uvin, haosa ten Bolero khat anei uvin. Hiche gari a chu, hiche gari jong chu khosung lut thei lou. Vagal a um, ajeh chu vadung lei umlou hin na. Hiche lei gal a chu um, chua kona khosunga kona chun lei gal lei chu eiput uva, chua chu eihetdoh uvin. Chua chun, amasapen in, Chalva mun a khun, Pa Seitinmang, pharmacy hin eikham uvin, Pa Seitinmang chun, ka um hi eitompeh in, lou jong phabep khat eipeh in, kei jong, kadong in hi, he o, i kati ding hinam, kadam ding hinam, kati, o, mo khat imacha nati lou ding ahi, atin. Ama chu kajong kakipana kaphong, kalung alen chom in na. Hiche chun, hiche gari a chun kache pai pai kit uvin, mission kajon uvin. Mission kagalhun uva hin, ka inkote le Haipi a kasopi ho, mi tamtah ana um uvin. Amaho jong chun, kagalhun jing vang a chu athisa hung hung dam ti jong chu agel u ahi. Ahinla kei chu, ka olmo pon ahi, kakisuhkhahna kalal lheh vangin, mihem tamtah kamu phat chun kei jong kalung among in, lungtah in tin kalut in, hospital mun a chun, eison lut uvin, hiche chun doctor hon eihin jen uvin, eihin jen nauva hin, ajan a hin, hilai kamal akeh lai chu akhui uvin, lou eikap u hin, hilai akhui pet na chu kahet pon. Ahinla lai kana ahin khui uva hin, akihon chu kangai in ahi. Avang ha kisukha thei ti ho asei hon doctor teni chun. Ahinla, hin jan, hin jan hon in na. Chuchun ajing kho hung vah in. Kidang kasa mama jeng in ahi. Nikhat chan ni ahin mi chu, hung lut, hung lut jeng eive, eive jeng chu mi tamtah aum in. Ahile kalunggel hin, eive ding ho hin tunin eive chai tante, niteng jing le vang koima hung taponte kati le. Ajing in angaicha bep in mi chun eingailut in na, ahung kit uvin, ahung kit uvin ti chun. Akit in jong mi hung taponte ti jong le mi ahung kit in. Hiche lai chu, dammo kisei lai tah, Covid ho lai tah ahin na. Doctor hon jong mi tamtah um ding chu phat ahipoi. Ahivangin achai chai na chun doctor hon imacha asei thei tapoi. Kei room chu mi dim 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 jeng hin nurse ho jong hung lhung uve. Idam ti ti behseh na nang hon ti dei pho uve na. Ahivangin ka un asei. Ka sopi eingailu khat eive da hung chu, hung hin kati thei pouve na. Kihon alo ding kahe pouve ti chan hi ho chu. Koimacha Covid thu jong um thei tapoi. Mi tamtah hung hung jeng in. Hiche eive ho sum ho hi ka un record abol in, asum chu lakh 1 val ahi je, mi nei vet ahi. Thil kidang tah khat ahi je na. Tunin kakipah lheh jeng ahi je, hiche thusim kasei thei hi. Ahile kipah min hiche na kisukha a kona hospital nung lhun ding chu chan choi tan nai. Ahile tua hi na kisukha nikho a kona na, lhangkon a kona nahung suh a, ahilou le, lampi a natong hon nahin mu ho na, ahilou le nahin sasa khosung mi ahilou le khovel ho hin chule hospital langa nasasa doctor nurse ahilou le nahung, nadammo sunga nahung ve jing ho na, amaho koma ipi kipa thuthot ahilou le ipi seinom nanei amaho koma? Amaho koma hin kipa thu hi sei ding tamtah aume. Kasei masangin kipa thu kiti hi min thilpha eibolpeh a, mi tamtah in thilpha eibolpeh te chunga hi isei hai aum kha le, isei ho chunga hin anom mo jin na. Hijeh chun achang cheh a hi kan phah jou lou mai thei hin. Kan phah jou lou va jong le, kan phah lou ho chunga jong kakipah e ti hi, amasapen a kahin phondoh in tin. Amasapen pen a kipa thu kasei nom pen chu hi a le, hilai ka khomun, ka kho houbung in eingailutna le, eikithopina hi, asang lheh jengin, amasan, gamla a kona kahungin, lou muna ana um ho, nungah ho, nupi ho, chule, upa ho, ti ding mai jeng, mi phabep khat toh kakisuto uvin, amasapen a amaho chun, kei chunga hi thilpha ahin bol u ahin, amaho ahin sasa pat u ahin, amasapen in amaho chunga kipa thu kasei kit in, chule abanin, in muna konin, mission jot ding ti hi insung mite lunggel ahi. Hiche hin ka kho haosate gari, ahin eipouvin. Amahon jong, lunglen tah a hiche gari keima dam theina le keima hung kijen doh theina dinga abul a amahon, amaho gari a eina poh ahi jeh uvin jong, amaho chunga jong kipa thu kaphong kit in, chule mission hin lut uvin, chua kon a chun ajan jan in jong mi tamtah in eihung vil in, ka kholui, Haipi houbung a kon ahin, chule khovel a cheng ho, ken kahet ho, ahilouleh kahet lou hon jong hiti chun thilpeh einei uvin, neh thei ahin, chule sum le pai hin tamtah eikithopi uvin. Mihem hi eikithopi hi atam lheh jengin, achang cheh in kapha jou pon hijongle, eikithopi ho jousen hiche namu teu le nahet soh kei diu ahin, nei kithopi nau pa chu tunin athah in kageldoh in, achang cheh in pha jou hijongleng, nachung uva kakipah in, kakipah e tin jong imacha thilpeh ding jong kanei pon, athumai a kahin sei ahin, Pathen in thilpha bolna chung uva, nachen nauva phattheina boh hen lang, nangho jong damlai nikho in Pathen in naching jing tauhen tu hi, ti hi, tunia kipa thilpeh a kahin peh u chu hichan chu tante kakipah e. Kipa um lheh jengin, kihoulim chu anom lheh jengin, tumasanga thu ina ja u, loijin atali tia thu ina ja pel ja u chu, athu achen achai helou hon tua chu, kavei langa tou ka u in, athu akipat dan a pat akichaina gei, athi hon dan, ahilouleh atohkhom hon dan, alunggel hon dan ho, ima jouse details tah hoitah ahin seipeh u, ana jajap ho chun tua chu hoitah ahet diu tahsan um in, hiche ho jouse het thei jal u hi, hiche kavei langa tou ka u ama jal ahi jeh in ama chunga kipa thu kasei in, kihoulim chu anom lheh jengin hijongle, tunia kihoulim nau chan chu ana ngau tin kipa um e. Kipa um e. Aw ka jolngai in, insung genthei te ihi jing. Lamang noiya nasem ji le, navan choi chang khankho gel man. Long lou sin na hon chan. Ven sin lou lon hi atong thei poi, iti nang jao lou va leiset. Khojin la kama hi kalen diu ham. Taikho ahung va a mite, sungsung ima phailou akum khom kit. Lungin alang ji, elen lai ni, hung tho vo he o. Sen ji le na, van chai khankho ding gel lou va, bang don thei lou khojin chan ahi. Van chai chang lou ma ahe, na ding iti pui ta ham. Nang jao lou va iti hinkho, kahin man ding u hita mo. Aw kagel thei thei koi kin. Kin leng na thang tha mu te, lunghel anai. Thao lhan mu bang hung leng in lang, na singsung mite hung leng mi o jang tu. Taikho ahung va a mite, singsung kima lai tu aleng khom kit. Lungin alang ji, ilen lai ni, hung tho vo he o. Iden na sen ji le na, van choi ding gel lou va, bang don thei lou khojin chan na nahi. ding um ponte. Hijongle Christa angsunga kikim a laiton i lengkhom diu. Damsunga lemlouna ding. Hiche jan konjat lungsoh hi katung un, na vala insung mite hi, min mi vani um ponte damsung hin. Paikho ahung vah a mite, singsung ima laiton alengkhom hi. Lungin alang ji i len lai ni, hung tho vo le o. Itia masang ji le na, van chai ding gel lou ma, tongdon thei lou kholsin changa nahi. Tongdon thei lou kholsin changa nahi. Insung mite lhamonna din Pathen in phattheiboh peh tahen. Ahipoi, Pathen kathangvah in, chule ani nan, hitabang phat pha kachanna chung chuna, avahchoi la sadoh thei dinga damna eipe, avel vel in Pathen kathangvah in ahi. Tuphat na keiman kahin sahdoh nom chu ahile, injo a kapi in ana seitan, kapa neo, ahung kalsong ho het hidan in kisei le, kapa Thanglensei. Ama hin, kapu Jangpu toh, ache ni hon a, anikho a, atoh tah hon. Hiche chu la a ajih doh a, molmo tah hijongle, hin san ati a, hin kahin sahdoh ding ahi. Hijeh chun, hung ngaisot talouvin, Pathen loupina dingin, hin sadoh inge kati. Ala kasah masangin khatvei ala, ala cheng chu kahin simdoh nom in ahi. Gamgil lai ju le va ham lamdang, lhangkon mol thisan tui bang along, puhsui dia gol phapen, melma lailo bangin, janmang dia dei umlou molso ta. Boi nadam hinam kati chun, tongdon thei hile chun kanom e. Nalhao lhase, nalhao lhase lou jenu boi, khothei lou ganchan nalailo. Chungmangpan anomsa dinga napui ahitai. Insunga vanchoi le nasen jin, vailhah nom kamdam o seiman lou. Nadipdap seilongin tongson a em jinge. Huhhing thei hileng o kanom e. Inchen lam neimonpi kagel jing, malam dia itoh gon hoi baham. Nasulnung amang moi, ngaina hi mang ponte. Sangthemin pa anga kimu din. Janglum song namelin katung ui. Inchen ngailut jeh a kholsin chang. Nadalhah a sinsung mi taona in hin vil o. Chaga meithai dingin ahahsai. Hiche la hi kasei bangin, kapa Thanglensei, kapa neovin amatah in ajih ahin. Kei chu hin sadoh in tia kasei ma banga chu eihin sahsah hintin. Tuhin, music please. hung sut ta. Boina gam nam kati chun, hung don thei le chun ka nom e. Na lhau ha se lou jeh in o, phathei lou kan chan nalai lou. Chungmangpa anopsa dinga napui ahitai. Insunga van choi le nasem jing. Vaihah lou, kang kang o, seiman lou. Nadimna se lungin kong sun e aging jing. Hung hing thei hileng o ka nom e. Boina gam nam kati chun, hung don thei hile chun ka nom e. Na lhau ha se lou jeh in o, phathei lou kan chan nalai lou. Chungmangpa anopsa dinga napui ahitai. Inchen lam nei munpi ka gel jing. Malam dia ito u koi ba ham. Na sunlung amang poi, ngaina hi mang ponte. Sangthemin pa anga indi. Boina dang inam kati chun, hung don thei hile chun ka nom e. Na lhau ha se lou jeh in o, phathei lou van chan nalai lou. Chungmangpa anopsa dinga napui ahitai. Sanglungso na melin ka thumui. Inchen ngailut jeh a kul sin chang. Na dalha sim sung hi taona in hin vil lou. Chaka meithai dingin ahahsa. Boina gam inam kati chun, hung don thei hile chun ka nom e. Thao ha sil lou jeng in o. Ko thei lou kan chan nalai lou. Chungmang pa anung se ding a.